Bonjour à nouveau mes chers élèves de la première année baccalauréat. إذن السلام عليكم. غادي نكملوا إنجاز خريطة الجغرافيا القديمة اللي هي الوحدة الأولى réalisation de la carte paléogéographique d'un bassin sédimentaire pour la première année baccalauréat بيوف. Donc إلى حد الآن درنا ثلاثة ديال لي زاكتيفيتي en plus de l'introduction. كل وحده في فيديو الا مازال ما تفرجتيش فيهم غنخلي لكم لي ليان في لا ديسكريبسيون حيت ضروري نمشيو ليهم بلعاد لي زاكتيفيتي كاملين بثمانية بالترتيب باغ اوردر. في النهايه غنجاوبوا على لا بروبليماتيك جلوبال اللي هي كومون رياليزي لا كارت باليوجيوغرافيك دان باسان سيديمونتير وغناخدو دو زيكزامبل ماروك لو باسان فوسفاتي حوض الفوسفات اي لو باسان دو شاربون لو باسان دو شاربون ديال جرادة. دونك اكتيفيتي 1 اي 2 اي 3 راه ديجا درناهم غتلقاو لي ليان في لا ديسكريبسيون ولا دخلوا البلاي ليست وتما غتمشيو بالترتيب لي فيديو كاملين. دابا اليوم عندنا اكتيفيتي 4 étude دي فيغور سيديمونتير اي لور سينيفيكاسيون. هاد لاكتيفيتي هادي سي تري امبورطونت علاش حيت كتعطينا بزاف ديال لي زانديس il nous fournit plusieurs indices pour reconstituer ou bien pour restituer la paléogéographie d'un bassin sédimentaire. Donc on commence si vous voulez à activité 4 étude des figures sédimentaires et leur signification. Donc بالنسبة les figures sédimentaires عندنا trois types de figures sédimentaires. Les premières figures sédimentaires, ce sont les figures sédimentaires liées à la dynamique de l'eau et du vent, les rides et les dunes. Les figures sédimentaires, les traces اللي كنلقاوهم sur les sédiments, عندي يا إما كيكونوا اللي دارهم هو l'eau, الماء, أو le vent اللي هو الرياح. Donc, ce sont liés à la dynamique de l'eau et du vent. Par exemple, ici, sur la gauche, j'ai des figures sédimentaires actuelles liées à la dynamique des vagues. إذا اللي دار لي هاد les figures sédimentaires اللي هما des rides هما les vagues أو الأمواج. هادو مثلا ممكن يتعرضوا لعملية التصخر ويعطيوني دي figures sédimentaires fossiles اللي غادي نشوفوهم في لا فيديو نيت. الصورة الثانية on a des figures sédimentaires, ce sont également des rides, mais cette fois-ci c'est des rides liées à la dynamique de l'eau. هادو liées à la dynamique de l'eau وهادو liées à la dynamique du vent. يعني اللي دار لي هاد لي ريد هو لو فون أو الرياح. وعندي finalement à droite des dunes اللي هما كتبان رملية. Ce sont également des figures sédimentées mais liées à la dynamique du vent. اللي كيصاوب الكتبان الرمليه هو لو فون اولا الرياح. هذا هو لو بروميي تيب ديال لي فيغور سيديمونتير. دونك فيغور سيديمونتير liées à la dynamique de l'eau et du vent. هنا ce sont le deuxième type de figures sédimentaires, ce sont les figures sédimentaires liées au climat يعني مرتبطين بالمناخ. هنا ce sont des fontes de dessiccation actuelles وهنا des fontes de dessiccation fossiles. Les fontes de dessiccation علاش هما liées au climat. Pourquoi elles sont liées au climat? Parce que les fontes de dessiccation ce sont le résultat du changement de climat. Pourquoi? Parce que ici il y avait la vaporisation de l'eau. إذا عندي التبخر ديال الماء هنا كان عندي الطين وفي هذاك الطين كان عندي واحد لو شونجمون ديال المناخ ولا ديال لو كليما تبخر هذاك الطين il y a une évaporation donc j'ai obtenu des fontes de dessiccation. هادو ممكن يتعرضوا لا دياجينيز تسخر et j'obtiens ce schéma ici ce sont des fontes de dessiccation actuelles. كيفاش هاد الشيء غادي يساعدني باش نعرف لا باليوجيوغرافي؟ الا لقيت واحد لاغوش فيها دي فون دو ديسيكاسيون فوسيل غادي نعرف باللي نفس الوسط فين كانت هاد لاغوش هادي هو هاد الوسط فين عندي لي فون دو ديسيكاسيون اكطويل. يعني واحد الوسط اللي هو جانب ديال النهر ولا الجانب ديال البحيره اللي وقع فيها التبخر ولا واحد لاماغ ولا واحد الحوض رسوب او لا واحد الحوض اتسيتيرا. Donc c'est le deuxième type de figures sédimentaires. Ce sont des figures sédimentaires liées au climat, les fontes de dessiccation, شقوق التيبس, et les traces des gouttes de pluie, آثار ديال قطرات ديال المطر. Pour le troisième type de figures sédimentaires, ce sont les figures sédimentaires liées à l'activité biologique, qu'on appelle la bioturbation. Ici à droite c'est la bioturbation actuelle, ici à gauche c'est la bioturbation fossile. اذا هنا خدينا واحد الاناء زجاجي حطينا فيه واحد الطبقه ديال الطين مع الرمل مع بقايا ديال اوراق الاشجار وحطينا فيه مجموعه من لي فيغ دو تير ولا واحد لي فيغ دو تير اللي هما الديدان ديال الارض تودات الارض. فهاد الصابل هذا عندي هاد لي فيغ دو تير il creuse des leur foyer
sous forme de trou qu'on appelle une bioturbation. Ce sont actuels, parfois ils se fossilisent, c'est-à-dire ils deviennent fossiles dans les roches anciennes. Par exemple ici, on a des bioturbations liées à des animaux qui vivent dans le sol, par exemple les vers de terre. Donc, on commence, si vous voulez, par ce document. Ce sont les rides et dunes de sable. On va commencer par le premier type de figures sédimentaires. Ce sont les figures sédimentaires liées à la dynamique de l'eau et du vent. Donc, je vais lire le document. Les surfaces de sédiments détritiques non consolidés, parcourus par un écoulement fluide, soit de l'eau, soit du vent, s'observent des constructions de type rides ou dunes. أي sédiment, par exemple ici on prend un sédiment détritique رسوبي حثاتي عندي هنا لو الصابل فهاد لو الصابل سواء في الشاطئ أو لا في الصحراء كنلقاو دي دون أو لا دي غيد دونك لي غيد نبداو بلي غيد لي غيد هما هاد الجوج هادو لي غيد سو سون دي زوندولاسيون يعني تموجات سنتيمتريك يعني إلا عبرنا كاع لا غيد كنلقاو العبر ديالها اون سنتيمتر يعني كيلكو سنتيمتر centimétrique dont la taille et la forme dépendent de la dimension des particules et la forme du courant et la force pardon et la force du courant يعني شكون اللي كيتحكم في الشكل ديال لي غيد هو لي لا ديمونسيون اولا لو ديامتر ديال لي سيديمون يعني القطر ديال الرواسب واش رمل دقيق واش رمل خشن الى اخره اي لا فورس دو كورون يعني القوه ديال التيار المائي اولا ديال التيار الريحي اولا الهواء. Donc, ils peuvent être asymétriques ou bien symétriques. Asymétriques كنسميوهم les rides de courant هما هادو. Asymétriques يعني ما كاينش واحد النوع ديال التناسق. اما symétrique الا دوزنا عليهم واحد لاكس كنلقاو واحد لا سيميتري il y a une symétrie axiale يعني داكشي اللي عندي في هذا الجانب هو اللي غادي يكون عندي في هذا الجانب الاخر في حين هاد لا غيد اسيميتريك ما يمكنناش نقسموها ما كايناش اون سيميتري دونك بالنسبه لي غيد اسيميتريك اللي كيديرهم هو لو كورون اوني ديريكسيونيل يعني واحد التيار جاي من هاد الجهه هادي وغادي في هاد الاتجاه ما غاديش يرجع كنلقى دي غيد اسيميتريك الا كانت عندي لا غيد سيميتريك كنقولوا بلي ان لو كورون اللي صايبها هو لو كورون بي ديريكسيونيل وبالضبط لي فاغ اولا الامواج ديال البحر كنعرفوا بلي الامواج ديال البحر كيمشيو في هذا الاتجاه وكيرجعوا في نفس كيرجعوا في الاتجاه المعاكس دونك سي ان كورون بي ديريكسيونيل عنده اتجاهين بالنسبه لو كورون اللي كيعطيني لي غيد اسيميتريك عنده اتجاه واحد. ندوزو الان لي دون حيت عندي في لي فيغور سيديمونتير لي على ديناميك دو لو اي دو فون عندي جوج عندي لي غيد وعندي في لي غيد دو تيب لي غيد سيميتريك par les vagues et les rides asymétriques par un courant unidirectionnel. نمشيو دابا لي دون هما اللي عندي هنا A B C D E E. لي دون هما اللي كنلقاهم في الصحراء نشوفوا من بعد صور واضحه ديال لي دون. Donc les dunes sont des tas de sable وتورصب ولا تواضع ديال الرمل marqueurs de sédimentation éolienne c'est-à-dire par le vent بالرياح qui peuvent atteindre 5 à 10 mètres donc ce sont métriques. Les rides ils sont centimétriques les dunes ils sont métriques يعني كنعبروهم en mètres اذا لقيتي هاد لا دون هادي تقدر توصل حتى ل 10 متر دو اوتور يعني غير الارتفاع ديالها يقدر يوصل حتى ل 10 متر. Ils peuvent être littorales ou continentales. Donc on les trouve sur le littoral, c'est-à-dire la plage, ou bien sur le continent, par exemple le désert. Prennent des tailles et des formes variées. Par exemple, on a A, des barkhanes. Le barkhane, c'est cette forme ici, a de la forme au croissant, mais il y a le courant, il est unidirectionnel. يعني الاتجاه ديال الرياح جاي من هنا وغادي في هذا الاتجاه كنلقاو هذا الشكل هذا كنسميوه barkhane. Ce sont dunes en forme de croissant. Croissant يعني هلال وهذا الهلال هذا الرأس ديال الهلال أو الرأسين ديال الهلال كيكونوا في العكس ديال الاتجاه ديال التيار ديال لو كورون ديال الرياح. النوع الثاني B dune linéaire. B dune linéaire يعني sous forme de ligne اللي كيعطيني هاد لي دون هو الا عندي رياح جايه في اتجاهين بهذا الشكل هذا في هاد دو فليش هادو انا كنتكلم على دون لينيير. C'est dunes transversales. C'est dunes transversales. Ce sont des dunes linéaires. ولكن le courant il est perpendiculaire. الفرق ما بين B و C هو أنا عندي deux courants وفي C عندي un courant ولكن le courant il est perpendiculaire à la ligne ديال
لا دون، يعني الاتجاه ديال التيار الريحي كيكون متعامد مع لا ليني ديال لا دون اولا ديال الكتبان الرمليه. Ce sont les dunes transversales. Des avant-dernière dune parabolique. Dune parabolique هي هذه تقريبا بحال البرخان، غير هو العكس، هو انها كتكون مقلوبه، يعني دوك الراسين لي دو تيت ديال الهلال اولا ديال لو كرواسون كيكونوا في نفس الاتجاه، مع كيكونوا مقابلين مع لو كورون. اذا عندي لو كورون هو هذا، كيكون عندي لي دون بارابوليك هما هادو. فينالمون هنا لي دون اون ايطوال، الشكل ديال النجمه. الا عندي واحد التيار ثلاثي، تيار ثلاثي بهذا الشكل هذا، كنحصل على دي دون بارابول باردون على دي دون اون ايطوال على الشكل ديال النجمه. وهنا هاد لي فليش هادو كيعطيوني لو سونس دو كورون دو فون، الاتجاه ديال التيار ديال الرياح. دونك continue. La forme de dune découle du mouvement du sable qui, sous l'action du vent, passe le dos de la dune exposée à l'érosion vers son ventre. Donc la dune, la section transversale de la dune, كيكون عندي le dos اللي كيكون مقابل مع لو سونس ديال لو فون، وكيكون عندي لو فونتر اللي كيكون في الاتجاه الاخر. هاد لو فون il va transporter les particules d'ici depuis le dos vers le top vers le ventre. Donc exposé à l'érosion vers son ventre. Le courant d'air accumule des congères de sable sur la crête. كيتجمع عندي le sable في la crête في le top ديال la dune, provoquant ensuite des avalanches sur la pente avant, يعني sur le ventre. ملي كيتجمع عندي لو الصابل هنا كيكون انهيارات في الاتجاه ديال لو فونتر، وهنا كتكون عندي لو موفمون ديال لا دون اولا الحركه ديال لا دون. نرجعوا لي غيد، هنا عندي دي غيد اكطويل، نشوفوا صور واضحه من بعد، وهنا دي غيد فوسيل يعني لقيناهم في دي روش اونسيان كي دات دو مليون داني. Donc en appliquant le principe d'actualisme, le principe اللي غنخدموا به هو l'actualisme، الا لقينا هادو غنقولوا سو لي ميم كونديسيون. On peut utiliser donc le principe d'actualisme غنشوفوه في l'activité من واحد l'activité من بعد. On peut utiliser la présence des rides à la surface des couches en associant aussi la granulométrie, la forme des grains. Donc غنجمعوا la granulométrie يعني القد ديال هاد الحبيبات هادو et la forme des grains ou le shakel ديال دوك الحبيبات. Pourquoi? Pour reconstituer les caractéristiques du milieu sédimentaire. هذا هو الهدف الرئيسي، reconstituer les caractéristiques ou bien la paléogéographie du milieu sédimentaire. Donc ici j'ai des rides de courant، باش عرفتهم des rides de courant حيث ils sont asymétriques، هما غير متناسقة. ما عرفتش المصطلح بالضبط ديال asymétrique. اسيميتريك هو فاش كيكون عندي واحد لاكس الوسط وداكشي اللي عندي في اليمين هو اللي عندي في اليسار، هذه هي لا سيميتري. هادو ils sont asymétriques، ce sont des rides de courant. et باش عرفتهم اصلا دي ريد حيت هما سنتيمتريك، الا عبرناهم كاع عندي هاد لو مارطو هذا كيعطيني لي الشال، الا عبرت لي ريد نعبرهم غير بالسنتيمتر، ماش نعبرهم بالمتر. كنت غنعبرهم بالمتر غنقول سو سون دي دون، ولكن غنقولوا دي ريد. هنا عندي اوسي دي غيد، ولكن هنا كنتكلموا على دي غيد سيميتريك اكطويل. سيميتريك يعني الا دوزنا واحد لاكس هنا الوسط، داكشي اللي عندي في اليمين هو اللي عندي تقريبا في اليسار، وهاد لي غيد هادو اللي عطاهم ليا هو لي غيد دو فاغ. لو دوزيام تيب من بعد لي فيغور سيديمونتير لي الى عقلتو في الاول تكلمنا على 3 تيب دو غيد، 3 تيب دو فيغور سيديمونتير. في الاول لي فيغور سيديمونتير لي او بيان او ديناميك de vent et de l'eau. الثانية ce sont les rides liées au climat، يعني اللي كيتحكم في هاد les figures sédimentaires liées au climat. اللي غادي يتحكم في هاد les figures sédimentaires اللي غنتكلموا عليهم هنا هو le climat. et on va parler essentiellement des fonds de dessiccation et la stratification croisée. stratification croisée هو هاد les couches géologiques qui sont croisées. les couches géologiques ما كيكونوش افقيه وكيكونوا في هاد الشكل هذا. وبالنسبه لي fonds de dessiccation عندي هنا لي فونت دو ديسيكاسيون اكطويل وهنا دي فونت فوسيل. دونك اون فا لير نبداو باللي لا ستراتيفيكاسيون كروازي. الا لقيت هاد لا ستراتيفيكاسيون كروازي اشنو كتعني في لا ريكونستيتيوشن ديال ليستوار باليوجيوغرافيك ديال هاد لا ريجيون هادي. Donc, l'intérieur des strates peut présenter une organisation litée avec des fines couches obliques. يعني هاد les couches هادو ils ne sont pas horizontales mais ils sont obliques. وهاد الاوبليك
يعني منحنية، ما جاش من لي ديفورماسيون تكتونيك وإنما ils se sont sédimentés comme ça. Par rapport aux joints de stratification, cette stratification entrecroisée apparaît dans les zones où les conditions hydrauliques varient. يعني فيك ملي كيكون عندي التغيير ديال لي كونديسيون ديال الماء، امتى كيكون مره كيكون عندي فور، مره كيكون عندي قليل، هنا كنحصل على هاد لا ستراتيفيكاسيون اوبليك. يعني كنتكلموا على لو كليما، الا كان عندي الماء مزيان الماء كثير ولا الماء قليل، كنتكلموا على لو كليما اولا المناخ. دونك كوم لي ريفيير، مثلا هادشي كنلقاو في لي ريفيير. اذا هنا نقدروا نقولوا بلي كانت فيه واحد لا ريفيير. علاش؟ alternance دي كرو اي دي كرو، كيكونوا عندي فتره ديال الفيضانات دي كرو اي دي كرو، يعني الفتره العاديه. وبيان لي دلتا، لي دلتا هو داك المكان فين كيكون عندي النهر كيفرغ الحموله ديالو في البحر، كتسمى ان دلتا. وهنا عندي لي ميليو ماران ليتورو، لي ميليو ماران ليتورو يعني المناطق البحريه اللي قريبه للشاطئ. هنا كنتكلموا على دي ستراتيفيكاسيون بلا اون ستراتيفيكاسيون كروازي. نجيو لي فون دو ديسيكاسيون. الا لقيت واحد لاغوش فوسيل بحال هكا قديمه فيها دي مليون داني، دات دو مليون داني، بغيت نعرف اشنو كان هنا، نشوف لاكتواليزم، نشوف هاد لي فون دو ديسيكاسيون اكتويل. Donc une surface de sédiment boueux qui se dessèche, se rétracte et se fond. Boueux هو داك لامار ولا داك الطين اللي فيه الغيز، هو الغيز هو البوو. يعني هاد لو سيديمون بوو كان فيه الماء، il se dessèche يعني كيمشي ليه الماء، ليفابوراسيون ديال لو، il se rétracte et se fond، كيبانو عندي هاد لي فون دو ديسيكاسيون. Ces figures caractérisent les milieux continentaux. يعني وقت ما لقيت لي فون دو ديسيكاسيون je vais dire que c'est un milieu continental. وحنا هنا راه بديت كندير لا paléogéographie. قلت un milieu continental soumis à des variations saisonnières. يعني عندي des variations saisonnières ou bien climatiques. يعني كتكون عندي الحرارة مرتفعة، حرارة منخفضة، باش يكون عندي الماء سائل ولا الماء تبخر ديال الماء etc. qui provoque des assèchements de lacs et des lagunes. غالبا كيوقع بزاف لي لاك et les lagunes. نمشيو لو troisième type باش ما نكثرش عليكم بزاف. لو troisième type اذا قلنا تذكير لو premier type قلنا ce sont les figures sédimentaires liées au dynamisme de vent et de l'eau. Deux, les figures sédimentaires liées au climat. هنا ce sont les figures sédimentaires biologiques ou bien liées aux êtres vivants اللي كيديروهم هما الكائنات الحية. Donc traces d'activité des êtres vivants اللي كنسميوهم la bioturbation. Donc, activité des organismes vivants à l'intérieur du sable humide du littoral peuvent perturber et laisser les traces sur et dans les sédiments. يعني هاد les êtres vivants, ils vont laisser des traces soit sur le sédiment ou bien dans le sédiment. يعني يا إما فوق le sédiment ou داخل ديال le sédiment. On parle de bioturbation. Ces traces vont être conservées après l'étification. من بعد التصخر ديال هاد لي سيديمون كيبقى عندي هاد لي تراس اولا لا كونسيرفاسيون دو سي تراس. سو سون لي تراس فوسيل كنسميوهم ايكنوفوسيل كي بيرميت لا ريكونستيتيوسيون دو لا باليوجيوغرافي. يعني الى لقيت واحد الكائن، يعني عندي مثلا بلوزيور انيمو، سو سون دي زيكزامبل، كل واحد من هاد لي زانيمو هادو il va laisser sa trace propre à lui. كل واحد فيهم كيخلي لا تراس ديالو سوا سور لو سابل اولا دون لو سابل اولا او فون دو سابل. يعني وقت ما لقيتها في اون روش يعني فوسيل كنقول بلي سي اورغانيزم هذا. الا لقيت هذا الانيمال غادي نقول مثلا الوسط هو اون ريفيير، الا لقيت هذا مثلا غنقول اون علاك ايتترا. وعندي انا مثلا دو زيكزامبل، عندي ايكنوفوسيل دو با دو سينوسور يعني واحد من النوع ديال الحيوانات، وهنا اونبرانت فوسيل دو بات دوازو، سو سون دي بات دوازو فوسيل يعني قدام بزاف. هنا الاثار ديال بعض الطيور حتى هما كيتسموا دي زيكنو فوسيل ou bien une bioturbation. Donc comme étant une conclusion, étude des figures sédimentaires et leur signification, les éléments qui constituent les sédiments s'organisent au cours de la sédimentation pour former des structures dites figures sédimentaires qui sont des outils importants qui sont des outils très importants pour déterminer les conditions de transport et de dépôt des sédiments, donc de reconstituer le paléo-environnement. الهدف الرئيسي هو reconstituer le paléo-environnement. يعني كيفاش كانت الحالة في ديك الوقت فاش ما كناش حنا، يعني il y a des millions d'années par exemple.
Il est aussi possible de les classer selon leur processus de genèse hydrodynamique, biologique ou bien climatique. On a trois types de figures sédimentaires. Les figures sédimentaires liées au dynamisme, à la dynamique, pardon. Figures sédimentaires liées à la dynamique de l'eau ou bien au dynamisme de l'eau et du vent, les rides et les dunes. Figures sédimentaires liées au climat, comme les fontes de dessiccation et les traces de gouttes de pluie, ou bien les figures sédimentaires liées à l'activité biologique qu'on appelle la bioturbation. Donc, la stratification entrecroisée apparaît dans les zones où les conditions hydrauliques varient, comme les rivières, alternance de crues et décrues, les deltas et les milieux marins. Voilà, c'est tout ce qu'il y a pour cette vidéo. Pour les autres vidéos, vous trouverez les liens dans la description. Vous pouvez également télécharger le document. Je vais vous laisser le lien dans la description. Merci pour votre attention et à tout à l'heure.